Мен хаңалыс бидейдәгне хилегиттен төрттәх, оһун кемгә аммалугын сатагайны хилегер олор бут. Кеннеке сылларга абагын хилегер олорор. Тыл үле бетерене, алты оға амарак иете. Сүрбе сиен, сүрбе бес қос сиен әйәгәс әбете. Мария Константиновна Кузьминаны бу жыл кулун тутар 8 күнүгер 910 сагын толар үбүлөйүнен әгәрделиллер, онна мамлекетеллер. Олоққы жылуырым, жаңы сәргеғе, жегергенге үтеу маңы сығының бейгіне өрдір. Бағарабы күнді кейбетігер чеген чөбдіктір обияны, үтімен өз үйріні. Оғылырым, сенлерің, қос сенлерің, аймал білі жының сыла сығынырғыр бігенен өссөді ұғылынық, дұробайды қолырден алғыс бұтынан ұйбыт. Күнді иебет, ібәбет. Үтеу санағынан, тылғынан өскінен сөбе ама боларғар, көмілігі, артчылы, араматчылы сылдарғар мақтанабыт. Жаллоқ бол тапталлақ кейбеттен, алғыбыт, сылғыбыт, таптыбыт келлер Мария Константиновнаға, абағаттын күйға Наталия, кене оғылыра Джокускайтын Володя онна Клара Гермогеновтар, абағаттын Борис Гермогенов, үйе бүліттін Лида онна Сергей Сергеевтар, Джокускайтын Иван онна Лилия Гермогеновтар, мәғаңыла солатытын күйға Шура Күтөта Ганя, Чурапчыттын күйға Вера, абағаттын Ола Коля, Кейіті Соня, сатағайтын Ола Трофим, Кейіті Вера, сеннере, қос сеннере. Үлүк мәлүгүн бастыгын өрүктәй олоктогун тыл уонна үле бетерене. Тапталлах күн күбей иелергер, эйегас эбелергер, кос эбелергер. Татьяна Никифоровна Никифоровага үтүү мааны күнүнен тогуун саахын томточу толбутунан иш сүрөктөн таксар сакалы саягас тылынан уруй улуутун айкал арттагын эгерде эгелгетин анынлар. Түөт огого күн сирин көрдүрөн Үлехет жон, ғылың ұрттон, бұдығырас сенергер ас менегеген астан, кехи әлбәғін түңетелен, таңас ұрағын таңынларан ұлатынныртадын. Ән тыңғыр бігенен бүгін бейге жолдоқ бұл. Сүрәғін сылағын, білейін сүметін бейеқі бербетінген мақтана бұл. Кәрі айылғалақ үлі өхмәд ойдың күрдің күру кәрі бұл. Кығынлары ұғыта сүйірі тұрар тымны ұлағын күрдің дұрубай бұл. Мыраның курдук үрдү чипчаллан, таз каян курдук кытаанак санаалан. Бири үрэгин уута устарын курдук угун жоллох улуктан диэн алгыс аламагайын анырлар, Жокускай кураттан, намптан, өлөхмөттөн оголорун кийиттере, күтөттөрө, сеннере, ос сеннере бары билер жана. Мин хотугуйекем Minigesterekes Karnurası takın Gül dumanası takın İyesi Oh, all the meal of peace.
bin sanıyak bin o Хымалуун бастакыны өрүктэйин хилегиттен төрүттэр билегин жакускай галарар күнкүбей ийелерин эягастай бэлэг эбелерин Маргарита Васильевна Эверстованы агуун сагын толбут үбүлөйдө күнүнөн итийтик истинник агырделиллер бары керенигине кай анылар үтүгүн кибитигер бийги тоспутугар аксабат гамнын эягы сыгыннак үтүү маны майгын угарабат тапталыгын оңорос ух мактал бүтүнө дебит Бағарабыт ұғын үйені, қытанақ дұру бұяны, олыққыр үтімен үгіз үйірігіні, жылу ұйғыны бұяны. Үйірі ғылыс батын, қомалтық олбас батын, егін олыс күйске таптығыбыт, ғақуғабыт, сырылатчы, сылығыбыттен үйірін долғыян тұран әтелілер сенлері ғолыра аймақтара. Тапталлах күн күбей иелергер, әвәлергер, үйе жаңы әлгеттен түріктер, Усалдан Курбухагын иккез дойдоңостон олорор Анна Михайловна Винокуровага сетте 15 саагын толбут үтүү мааны күнүнен онна сааскы бастыкы брагнигинан ан дойду жакталларын күнүнен биз сүрөктөн таксар сакалы саягас тылынан эгерде эгелгетин анылар күндү кийбитигер сакал маахын курдук кытанак дробияны тух бар үтүүнү керени жоллоолого оголорун сенлерин Сылас тапталыргар ғуттанан, барбытығар өсе дағаны сүбәгінен, амағынан, күйіс көме болан ұғынны қолырғыр бағарабыд. Айылғаттан айдарылывыд аяр сұрыяр талаңынан керені, үтіңі үксетіхен, өсе да аймелақтық ая тұтасыл жаргар. Артығын арылан ехерігер, жон үрдік бихребілін ұла тұрарғыр, үгі сәлбәк сетихилер келен ехелдерігер. Таптыбыт, сылдыбыт, ыга кухабыт ден исүрәктен әтәлләр, оғылыры, кейіттере, күтөеттере, сиеннере, Винокуровтар, Чыркашыннар, Николаевтар. Kim bilir istediğine sanatı
Сахар Республикатын үрәгәрийдин туйгынам, Сахар Республикатын профессиональный үрәгтәһенин туйгынам, Российская Федерация проф үрәгтәһенин бачоттак үләһите, Российская Федерация профессиональный үрәгтәһенин үтөләк мастера, Сахар Республикатын Норвот усрана ямнета сайды тигар кладын ин бачоттак белеләк, Саха Азия оглыры андый дутагы фондатын стипендиата, Сахар Республикатын үрәг тирелтәлен попечительской советин ассоциациятын стипендиата, Сахар Республикатын Народ мастера, чепчек атлетикага Россия спордун мастера, үле ветеране, орто аңманы хилеген бачотта гражданина, тапталлах кергенен агаларын, эхелерин, кос эхелерин Виктор Васильевич Протопоповы күн сирин көрбүт кере беле күнүнен, 7-15 сахын толар үрүлэх бүлөйүнен, эс сүрэхтен этидик истинник эгардилиллер. Айкал тыла аргыстах, үтү сана үтүлэх алгыс бытынан ыйбыт. Чугас жоңор, оғоларгор, дурда қаққа, күйс көмі, әреллеғ әркен, үтіу қолобур, тапталлақ аға, әхе, қос әхе болағын. Иден, үйретен, олық үйір яқтыргер такаян, сүбелен амалан, бәйбіт солбудын еспетін болынар жан оңырбуд бары түйоғын, мәлджі өй дүйбіт, әйеқа сүгіриян тұран мақтанабыд. Күнді кейбіт Виктор Васильевич. Аймақ біле жонларым, үгіз атастарын доғыттырым мақталларынан арғалдатан, бар жоның істен сығанларынан қанаттанан, өссі доғынлық, өбігелер біт, үгіз үйелер тұқары ағалбыт өтуелерін өксеті, сыраларын салғы, кәскелерін кенеті тұр. Сақа жүргел тетіне тәтенің құдыру бұялан, жол сорғы арғыстан, үйрі көті қанаттан ден, алғыз бастыңын аны біткелер таптыр жона. Ақтар саныр тапталла күнкібей иелерін, әйеға сәбәлерін, аммалуғын әміс нехелегін бачуыттағы лұқтығы үлі бітерәне. Иеға албан ат орджаннақ Ефросиня Васильевна Новикованы сетті он сағын толар керебелие үбілуінен, айы сергеріктенмет алғыстақ күнінен, ес сүріқтеріптен үйерен, көтен, сақалы айқалылар, уранқайды, ұрыйдулар. Ән бігіні күн сірін көрдірін, бөбейден, иден, үйретен такаян атақпыдығар тұрор бұд, олыққа сол бұдын бұллар бұд үтіғар, ақсабат күхімнегар, мақтал бұд мұңырасу. Күнді кейбіт, ән жоңы сәргеға үтіғы сығыңынан, күйістәк санағынан, олыққа жылуғынан бігей қабар бұдығар құлы бұр болаған. Үрі ғылласпатын, күрде күттіспатын, Өрүйтін үйірі көті оғылырың, сенлерің тапталларғар үйдіран, өссі да ұғымнық оларғыр бағарабыд. Ген үтіні түстілілер, амматтан, мене қаңыластан, Джакускайттан, қаңыластан, Қалыматтан, Владивостоктан, Москваттан, Уола, Кейіте, Кыргыттара, күтіеттере, сенлере, онна, қос сенлере. Belahti, sen.
бат, солар бу дистер бет. Буга барда мишара кыста кулумдар өсүдүгүл. Аңда күндүтүн көрдөрбүт, иесир керетин биллер бит, ийексит ийелерин, эйга себелерин, дороби кырстабылын бочоттак үлехите, үле бетерене, Российская Федерация онна сакыр республикатын доробиятын кырстабылын тулгуна, биринге диери терапевт брагынан үлели сылжар, Марта Николаевна Ядрихинскаяны, орто дойдуга оо болон түспек күнүнөн, сеттон саан томточу толор эргөйдөг билүүнөн, истирактен ийен туран агырдылайдак бит болгон ден, истин кинжиттерин ыйталлар. Ийебит барахсан, оголоргун иллях жекерген бигер биген, түүнү күнүһү умнан бөбөйден, жантан жахтан араңатчылан, жоллоо когосагы билен улааттыбыт, бары олохпут солун тутан атакпытыгар турдубыт. Жекергенин тагынан жон сергетчөл, чеген чепдик туруктаг болорун тугугар, үгүс сыллар тухары үтүү сообастаактык үлелен камсан келлин. Сүрагын сылаагар, ыра сырдык санаагар сүбүрү ямактанабыт. Күн жыл өксүүнүн билинмекке, ылжыр кыржар дени аксыбакка, эдерди эрчимин ыгыктыбакка, сергяктык туттан каптан үйөрө көтө сырыт. Айтчатын сылаас тапталын, сеннерин миндигес мичардерин, сүрөккөр бөргөр сөңөрдөн, санаң өссө сандардын, үйөң ухатын ден алгыс бытынан ыйбыт. Доом ден алгыс баан сыылыллар кергене оголоро кийиде онна сеннере. Күнкү бей ийелерин Kurutun üyere körsür eyağıstey ebelerin, taptallağ gergenin, kündü sanastarın, durubya karıstabılın biterene, çürapçılığın katılı nehiligin oluqtağı, Elizaveta Petrovna Yershovanı, algıstağ 6-15 sahın tolbut, johun manı gününün etiyetik istinlik eğerdeliler, bağasına bastığın anıllar. Taptallağ gehibit, amaraq sanağın, kelet keskilge bige erilgin, Bütünük seter ügeskin, barını satır, ıpsarar, ıllıkta köygün kolu burunuz tobut. Beygutus putugar uğarabat kıhım yegıttan, artçılan, arangatçılan, innikige kınatı sılcır gıttan, olus yürebit, onna barğa bastın, mahtal tılbıdın etebit. Bağırabıt çegen çebdik sılcırgar, elbeğ yürüyleğ tügenleri, körsühüleri, жол таптал тулалатын ген керени керехелиллер Ершовтар, Сидалищевтар, Месниковтар, Никифоровтар, Владивостоктан сиене Алёша. Күндеттен күндү ийелеригер, эбелеригер, истиңлик саныр эжейдеригер, бүлүү улугун чочутугар олорор Галина Спиридоновнага төрөбүт күнүнөн айкаллан алгыстарын саягас эгерделерин тирердилер. Бағырабыт тапталлақ кейбітігер үйт туран олығу. Сенлерің мен егес мүчәрдерін еңерін санаң сандарырғар, чеп-чеген сылжырғар, үйрі көтіу үксі тұрырғар, жол сорғу тұлалырғар ден. Тоқ бар-бары керені сырдығы үтіуіне анылар. Оғылыру сенлері чугас аймақтара. Kim kere bin
sana bin sandardan.